Mushana Productions. Mukama asiimwe. Amazina gangye nibanyeta Kemigisha. Naninduga oku, nandiyo ninduga kuhingira akatookye k'okuheereza abaana bangye. Hati ku naahika hariya, Rev. Naahurira nimweshongora. Hati naagira ngu reka ntaahemu nshabe. Omushaija wangye ku yaafiire, nangwa nyowe ndi Omukaturiki kwonka Ruhanga n'omwe. Mbwenu hati ku naatungireho akagisha, omushaija wangye ku yaaherize kufa, mazaara wangye. Mazaara Mazaara na muramukazi wangye. Barya ebintu byona by'abaana bangye. Huumura Mukama ari naiwe. Huumura. Za plots zoona, enju. Bank accounts byona babitwara. Hati nyowe n'abaana bangye Reverend nitukwata omwonyo tuguta omu maizi tugugira tuti turiise akahunga. Reverend esente zoona bakazikozesa bazitwara aha omufumu bakaba nibenda kundoga ngu nfe. Hati naaruga okwo omushana gwona gwanteera kundeeba nyine n'enjara. Mukama naakwijuka. Naazayo kwiha omu kasheeshe, naanimpinga nimpurira ntaine n'amaani Reveranda. Naahingana ngira nti reka ndabaho. Mbwenu bakanyiba ebintu byona, nibambeerera, nibangita kubi, ebintu byona by'abaana bangye hati tinyine buturo nyowe n'abaana bangye. Yesitamire, huumura Mukama ariho. Omukazi ogu ni mukaamwana wa Kamashaza. Haza Musinguzi arikuza kufa, akareka eby'obugaiga. Abamwe enshonga ezo nimuzimanya. Omukazi ogu bayenda ahungurwe murumuna w'omugyenzi. Ogwo mufa mutima. Omukazi tiyaakisiima. Mbwenu ebintu bya iba byona nyinazaara yaabikwata. Mbwenu ariyo naagamba ngu naaruga kuhinga, kuhingira emizi, obundi akabona ak'okurya. Ngu nibenga omwonyo, bakozamu akahunga, barya. Abantu abaabaire bari abagaiga. Oo. Yaatumaho omuheereza ogwo ngu naayenda kutwija atyo akagumizamu. Mbwenu efaakazi nk'egi nimugira ngu eine bingi by'okutwija? Kwonka ningye ahabwa Mukama niwe yaamukozesa. Mukama asiimwe. Naaba nyine ekitabo ki naaba ninza kushoma, kwonka omu mazima naaza kubuurira nainga naaza kugamba, kushomesa aha faakazi. Ebigambo ni bikye. Omukazi ogwo ku yaatugambira yaaba naarira ebindi timwabihurira, kwonka abantu abahangariire aha kyaro aha, bataahi be mwena nimukimanya ngu omukazi ogwo akaba ari omugaiga munonga. Omushaija we akiriho kandi n'abaana baabo bakaba batuura omu kushemererwa. Mbwenu iba ku yaafiire, Nyinazaara yaayenda ngu omukazi ogu ahungurwe omutabani murumuna w'omugyenzi. Omukazi ogu yaayanga. Ku yaayangire, omukazi yaakwata nyinazaara niwe yaabaire ari omusika w'omutabani ahabwa bank accounts kandi hamwe n'eby'obugaiga ebindi. Ebintu byona yaabimwima. Yaagira ati, Ku oraashwerwe mutabani wangye kandi muramu waawe murumuna wa baro w'omugyenzi, ninza kukuha ebintu. Omukazi ogwo aine enaku, ku bangambira naayebuuza eki arikwenda kutwija, kwonka omu mazima nikireebeka ngu efaakazi ezi nazo Mukama akaba naazimanya ngu ziriyo. Mbwenu ndikuza kugamba aha faakazi egi, ka ngire akagambo kakye omu Baiburi omu aku aku naashomaho. Ebigambo ebi biri omuri Luka eshuura ya 21, nituza kwiha aha k'okubanza okuhitsya aha ka kana. Omukazi ogu ngu yaahika aheeru yaareeba omwe omu baheereza b'ekanisa yaagira ati, Niinyenda ntwije ngumizemu ngyende. Kuheereza ekyo bimwe aha kusiima Mukama nainga kumwebaza. Eshuura ya 21 Luka naagira ati, Eby'omufaakazi omworo. Yainamura amaisho, yaareeba abatungi abaabaire nibata ebiconco byabo omu ibiikiro, kandi yaareeba n'omufaakazi w'omworo naatamu obusente bubiri. Yaagira ati, Buzimazima nimbagambira nti, omufaakazi oriya omworo yaatamu bingi okukira bariya boona, ahakuba bo baateekamu aha bi bashaagiize, nainga shi aha bishaagire. Kwonka omufaakazi oriya omu bworo bwe yaatamu ebi aine byona, kandi niryo eitungo rye heza. Omukazi ogu nikimanyisa ngu akasente aku yaaba naayenda kutwija niko yaaba aine heza. Amaka maingi nooza kureeba omushaija yaafa yaatsiga omukazi n'amafuuzi, abantu aha kuziika beemerera, ogwo ati ninza kworora abaana aba, ninza kubaheereza fiizi, mbwenu tihaine omuntu orayetenga ekintu kyona. Ninza kwemerera omu bigyere by'omugyenzi. Ni gumwe n'ebiri, nooteera esimu naazikwata, ogwakashatu naazikwata, ogwakana naasiibayo kukwata, ogwakataano takukwatira kimwe. Ni kaingi amaka maingi gabaire gaine ebintu, abazaire baafa, ebintu bya omuntu ogwo afiire omugyenzi byacwekyera. Abarikumanya Musinguzi tinkuhamya ngu omukazi we ogwo akaabaire naahika ahari eki. Hoona mazima n'eriizooba twakusiiba enjara. Kwonka Mukama arihe? Ko Mukama! Ko Mukama! Ko Mukama! Ko Mukama! Ko Mukama! Ko Mukama! Ka kabaragara akato nookatwara nkahi? Naakaiha kuriya naakareeta ngu tukateeke ahabw'okuba naagira enjara. Tokureeba ngu ni kato tukaabaasa kukateeka? Hatiiya nitukugumana n'enjara. Nitukusiiba n'enjara ahabw'okuba maama akagira Twaba turi ab'okusiibira amaizi, nituza kugasiibira, kwonka aka kabaragara ni kato. Nkaba nimmanya niinyija kuba omuntu w'amaani nyentsya naaheza okushoma. Kwonka reeba, tikirikwija kubaasika ahabw'okuba. Tata afiire. Hati nyowe na mukuru wangye turi amafuuzi, kandi maama n'efaakazi, taine bwekuru. Akankwatsa mukuru wangye tuza kubonabona. Wangye k'Omukama. Reka kurira, guma omu mutima, reka kushoberwa. Tokureeba father yaija yaheereza maama obuyambi bwa sente? Guma kw'Omukama, reka kushoberwa, nitwija kuba abasinguzi. Akankwasa, hariho eki otakureeba. Tata afiire, kandi niwe abaire aine entaasya wenka. Maama taine ntaasya yoona. Maama taine bwegamo omu bantu. Maama enaku ei aine naabaasa kweita ahabw'okuba taine butooro n'obuhungiro. Kandi yaayeita, ya maawe naanye ninza kweita. My young sister, take heart. Be strong. We shall win. Tinkuhamya abarikumanya Musinguzi haakiri ebi yaabaire aine bibe nibibaasa kureeberera amafuuzi g'ogu mukazi. Ogwo mukazi ekikumuriza ti we nka we kureka amafuuzi agu iba yaamutsigiire. Ahabw'enki? Oburyarya bwijwire omuriitwe abantu, obwitsi. Omu mazima wakwata ebintu by'efaakazi n'amafuuzi waabigiima. Amafuuzi nigabonabona, efaakazi neebonabona, iba akabakorerera naamanya ngu bakaabaire bari gye. Omuri ekyo nitwega ki? Beitu ku oraabe oine omukazi waawe ori omushaija akuzaariire abaana, mukozire hamwe eka, noomwanjura nk'omukazi waawe, ekikuremesa kumuteeka omu bugaiga bwawe kiba ki? Ahabw'okuba ku otunga omukundwa, aba kimwe aha byawe, ahu otarabaruha. Ahabw'enki nimushereka eby'obugaiga bwanyu bashaija mwe? Ngu omushaija omwe akatunga akisidenti ku yaabaire naarasya naafa, ngu yaagira ati, Poloti zangye, poloti zangye omukazi takuzimanya, kwonka yaakaba yaahona. Mbwenu poloti ezo zikaba zirahi? Omukazi ariyo naabonabona, amafuuzi nigabonabona, omushaija akakora yaarekaho ebintu, kwonka nyinazaara agizire ki? Abimwimire. Mbwenu shi ekyo nakyo tukyete orugambo? Abakristaayo enshonga ka bazigiiremu, ezimwe zikabarema. Abeebembezi baitu nimutuyamba ki? Obwire bw'oburuuru kabuhika, tukasiiba aha mushana nigututeera, nitubaronda, mutuyamba ki? Efaakazi egi mugiyambire muta?